Sa? No sinzoba ndi ngaho nta na kimwe. Urumva rero tuzoja gukora rero. Sawa nta kibazo. Shalobi. Ya. Ah, ni sawa ni sawa. Kamaro. Amahoro amahoro Shalobi. Gute gute? C'est bon. Ura. Ego. Umeze fresh? Emuga turiho imwe. Ah. Ego. Sawa. Ah, ko umuserege. Eshe wicara hanyene. Ah, okay. Camamare na jene nahicaye. Ah, uri mugufi. Icara ngaho maze. Uri Nyine mugufi. ndaba kandi gatebe. Kamaroro komedie. No comedy. None wewe. Sawa kweli gute none wewe? Uraho. Wewe warapoteye nawe. Je si moteramani. Oya kweli none wewe nguma ndakurondera erega nani we hari amadiri tuba dukina. Cyane. Yeah. None bro. Sawa. Jemba ndi ngaha. None uzi yuko umwanya munini ndawumaze ndiko ndawutakaza mana atakingiye usanga ari hatari. Mugana ni wewe burya wararose amadiri. Eh? Wararose None amadiri. gashatubwire. Usiga umutazata. Umwanya munini mba ndaha ariko kandi mba ndahari ntahari. Uranja kara wa mugabo. Wewe, ah, wewe caraciyemwo mane wana numvise ngo usigaye ufise ahantu ukora. Erega mwe muraturirisha mane. Oya umviriza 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 intuze ibintu by'idire bwana Wewe ndumva afise amadiri menshi mu mutwe bro. Gusa rero kanona akantu n'akasitire gusa rero. Kiriya kigore cawe. Ndagitubika Uramaze kumukubita na rimwe. Kumukubita oya we ujya rero mu ntungane. Ameze fresh. Yo reka reka Canke reka. nicawe ntukanura ndakeze. Sinkanura. Yewe ga yewe. Oya genda Nta kanura. mugore ari hageze neza. None wewe urasatora. Urumva. Mbwira. Burya ubona ntagatuka. No kuntinya arantinya bro. Arantinya je nta mugore angira ko ibintu byo kwasa. Hano umunsi n'umwe. Mugabo imisi yose namusanga muri ko murayayata muyayata. Harya yokubaha gute? Umukubisa chakuba. Yokubaha gute? Umukubisa Ikintu chakuba. ca mbere atinya anakubonye gusa. Amaze mbeke telefone. Anakubonye gusa aravuga ati umushinga ntaharaje. Uzosanga yacekereje. Mubwira ati zana amazi. Ca yiruka kuzana. Zana iki n'iki aca azana. Mugabo ndazi nkawe uri mure ujya mugore wawe. Ni wa wundi ati zana amazi ati we nta maboko ufise. Kandi umpengana ahubwo rero mbwira ko byogenda gute. Ibaze rero agasuzuguro ka ibaze kino umaze kuba ufise umugore umbwira ati zana amazi ati ugenda gihe. uyizanire. Rero impamvu karate karantera ikigongwe ndakaravye mu maso. Agutera igongwe gute? Ubu rero kugira ngo Wewe. nzogenda na gizo. Ambara amafime ufuma wambara amafime ubwenge bugahindukira. Mvengwe. Yewe ugahisha icyo uri. Aho ikintu kihari. Ugerageze urwanire ubugabo bwawe. Umugore umukubite umwereke yuko ewana utegerezwa kumwereka ko Mbe umusumba. nokubita mu mutwe canke Waho ubona umukosore man. Kumukosora bro. No mu nda nyene nka Twebwe ngaha Satura. ngaha ubona twubahitse. Twarabigwaniye kabisa. Mungu, ico kintu. Kandi rero hindira je niyaza angize ko fye. Aha nyene ushika uku Ikofe rimwe rya yo moto moto. Aha naho iwawe rero. Yo aho rero umviriza reka ngende. Mbe Ewana. uvuze ngo nahapa abataco mupfuye nyene ugenda Umviriza ukubita none wowe uri umyoragura nyene ico wowe uri ico umyoragura nyene wigenza umyoragura. nkujya munsi nzi iwanyu kweruka mubwira ngo genda kwa naka ngo ndaza kugenda mu kanya ivyo ni biki. Mugabo harya ntiyari Umubwira ati ntiyari genda yangaye. Umugore umubwira ati genda aca agenda ni itegeko mu itegeko akaripinga gute Tegeko. utegetse Sawa butegetse. aho rero urakoze. Rero- Nukuvuga ahubwo mbere nciye numva n'ishavu igihora chief natisha ngo papande ngo Turaryamana. Ubu rero reka ngende. Komeza mureke Bari nagihomore. Mwebwe rero Urakoze mbere uranywa ubuyi. Ubuyi. Nta Nta muntu w'umugabo anywa ubuyi. Ah, Sivyo vyizanye wewe woshobora kwita umugore gute ukinywa ubuyi. Ah, ekosha ubuyi. Nta ubuyi ni ubw'abana ubw'abana abana batarakwita ahubwo reka imyaka mbanguke itanu. reka ngende menda mukosore. N'abagore bafise Reka ndamukosore. Ewe kayewe nta n'uwushobora ukinywa ubuyi uri umuntu w'umugabo. Ewa nabo bagabo bagomba kumenyera. Ko nibereyeho bose baza baza baratagase ngo uratagase. Uru rukundo rw'iwanje n'umugore nkeneye zose bararubona muri video. Apana kuza bigira ku rugo rw'iwanje nibagende bona. Turaryambaye. Ega kwe. Ahubwo reka mpamagare madamu. We madamu. Sheri. Ngo wani ngo. Umenga wariko urampamagara. Wewe undeka umwanya ungana gutya ndi umwe gute kweri? Nasi kubera Nicara umwanya munini kabisa atari hono. Erega aya masaha. Nawe kweri ivyo nkunda ntubizi. Ndawe ntubizi kweri. Ndabizi. Erega burya we nakuzanye kugira ngo ukureho igihaga. Ndagashobora. Wewe burya je ndiko nandika indirimbo, urazi ko ari we nkurako indirimbo. Walayi. Oya. Hirya ndirimbo nukuri niyumva nabi iyo ndi kure yawe chérie, sinoba utari. Ntabwo uca ugenda mu nzu kwera ugumyeho umwanya ungana uko wose. Oya, reka, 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 jya ureka kundeka. Burya ndi kumwe nawe numva ibiro. Reka nanjye. Sana. Nanjye naho ntubizi. Urazi yuko runo rukundo benshi barubona muri video, muga mu ngo zabo atarurimo. Ndazi. Kandi je nshaka hano gatumba bazoze barabibona ngaho iwanje gusa, barondera iyo babica bahabura. Reka natwe tubabere ijisho kugira nyene tubwubake. Ese kweli. Erega rurubakwa chérie, basi ubwa mbere ruraterwa, ruravomerwa, rurakura, rurabagarirwa. Wese mperutse no kugucutuza shafe. Ntawe ngiriye. Wewe turi kumwe uzoza urambwira igikenewe. Nta na Kuko kimwe. ndahari ntacyo uzobura be. Ndabikunda nanjye. Kandi be curaba ugenda hajya mu nzu, hajya mu kabati, ndabire kajya agafoto kamwe twifotozanya turi kumwe. Ngomba ngende kugashira mu mashine kugira ngo nzoga postinge kuri YouTube. Mu minsi amavyutso uzosanga ari uku. Nanjye nje numva ndagukunze birenze no Wewe umviriza, wewe ndi kumwe nawe nzojya hit, nawe ndaguhe hit hamwe bose batwigirako. Nzobabara ko Imana igitandukanije gusa. None yo dutandukanya biciye hehe? Rero bimwe bavuga ngo upfuye, ngo nanje jewe upfuye nanje nzoca mpfa. Ahubwo be nibagiye n'ibyo ntibiye kubera inkuru Rero uzane ka gafoto hariya mu kabati, kuko niwapfa yo upfuye ntiwonsiga. Ndakubaza ibiri kuragira n'ibiki? Urumva ntavyobona rero. Jenda ndavuga Reba, ndavuga kavuga jewe, ndavuga kavuga, ndavuga kavuga, ndavuga kavuga jewe. Hewe, jenda ndavuga kavuga. Hewe, ndavuga kavuga, ndavuga kavuga, ndavuga kavuga. Hewe, jewe ndashobora kuvuga kuvuga bwakabere ni kera, bwakabere ni kera. Uzasubira ndakuhanye. Je ndashobora kuza. Uzasubira ubu ni ukugusatura mu gitwe. Mbe mukabanje mugabo usabwe kwiga mukamarigo wewe, mana yanje. Wa munkengera. Ubu ntagenda kabona. Urabona aho uriko witonoza ubugori rero, ubugori aho kuja kurima. Mana mnawe tubaye. Uzosubire. Icyambere ngo sinakubonye. Uzosubire. Abo abantu mwagendanye. Uzosubire. Mbe twanyoye. Ahubwo reka Rero n'ubundi- wazirabe. Reka ngende ndagusubira je. Aho Busisira. wanye busabwe babuza. Umviriza, reka ngende, ndagaruka ndaguhomore nejo nzogusatura nongere ndagumene. Reka Papa. ni kwa shefu. Genda. Ukwezi guhera. Ubu ntavyo kukuneneza. Kama wanje we. Kanigire. Mbe mani umugabo wanje kuba kwikanyanga nyoye igisasu canke. Jarobi. Ya. Gute wewe? Kamaro. Jarobi, sawa. Kuryohewe cyane. Asha muhungu. Ya. Kamaro. Ndakoze umuti. Icara ngaha mugabo. Yemuga. Icara ngaha umbwire. Ndakoze umuti. Bimwe umpanuye. Ndahomoye umwana. Wahejeje? Umvise. Kora. Umve. Uzorabe rero. Aha niwataha ukamubwira ati zana iki, aca agenda. Bazoca nyuma. Bebe. Meze bo. Fresh kwe. God have Gute mercy no? upon us. Yo be ndakumbuye kwicara ngaha Icara, ku icara, bibero icara, byawe. icara, nta na kimwe. Reka. Reka, ahubwo reka ndakwereke rero. Ndakumbuye kwicara ngaho ahubwo uboko ngicara uku. Yewe, mu bisanzwe no kuri nari ngaho nyene ndiko. Wampetse ibyo ntabona uno mugenzi aca aza kunganiriza. Nahimaze umwanya munini ndumwe n'irungu ryanyishe. Oya, none ntuzi be none ivyo mba ndimwo n'ukuri. Zoba nivyo mugabo. Wewe rero ntubona kurya nyene, kurya niko bakubita mana. Abantu umva n'ikitabikoze yo basha wobaho uhangayitse. Warampenze. Naguhenze gute, bro? Wewe none wewe kutamusatuye? Turaryambaye. Umugomba kumbwira ikintu. Oya Benvir, urumva nari ndagukumbuye mbese. Ya ndirimbo yawe ntiraja kuri YouTube? Ah, ijya ndirimbo rero ntirasohoka. DJ aracyayikora fresh. Oh, yaratevye kweri. Eh? Ahubwo be, nukuri karya gatero ka kabiri kararyoheye. Ka kabiri? Eh. Ahubwo mbona kakuririmbira ari wewe. Kuririmbira be. Kajya kavuga ngo: maso y'inyana kabiri gatemba itoto, uteye nk'igisabo, niwe nyama mu ndoto, amasenga Imana rugira wira uko yobigira, jewe nawe muhira izaturi. Uragiye mugabo, urabizi rero ubu urukundo naruhenze. Mbonye kwivumbura ni Ibintu biza kwigirira urukundo kuri jewe narubwiye ati kugira ngo umugore akubahe uramwanza ukamwotora, ugasubira ukamwotora. Rwashitse rukoresha umwanya. Bamugutuye. Mugabo Bareke, bareke, bazobamenyera bateba. Aha yari yibaza ko natwe rero tuguma turwana. Ahubwo twigire mu nzugu.